everyone, welcome back. In today's video I'll be showing you how to play Happier by Olivia Rodrigo on the keyboard with your right hand. I'm first going to show you how verse 1 sounds and then I'll go through each individual line and I'll do that for every verse until we've learnt the whole song. And if you'd like to hear how the song sounds all the way through, then skip to the time on the screen and it will take you to the end of the video where I've combined all of the verses. But otherwise, here is verse 1 and I hope you enjoy the video. For the first line of verse 1, we're going to play. So we're playing F sharp, F, D sharp, C sharp, A sharp, C sharp, A sharp, G sharp, F sharp, F sharp, F, D sharp, C sharp, A sharp, C sharp, A sharp, C sharp. So again that is. The next line is. So it's D sharp, B, C sharp, B, A sharp, B, C sharp, D sharp, C sharp, D sharp, F, D sharp, C sharp, C sharp, C sharp, D sharp, F, F sharp. The next line is. Which is F, D sharp, C sharp, A sharp, A sharp, C sharp, A sharp, G sharp, F sharp, F sharp, F, D sharp, C sharp, A sharp, A sharp, C sharp, A sharp, C sharp. And the final line of verse 1 is. So it's D sharp, B, C sharp, B, D sharp, C sharp, D sharp, B, C sharp, D sharp, F, D sharp, C sharp, C sharp, C sharp, D sharp, F. So that is verse 1. Let's play it again. The next part to learn is the chorus, and this is how it sounds. So the first line of the chorus is. So it's G sharp, A sharp, A sharp, A sharp, C sharp, A sharp, G sharp, A sharp, G sharp, A sharp, G sharp, A sharp, C sharp, G sharp. So again that is. The second line is. So it's F sharp, B, A sharp, F sharp, G sharp, D sharp, and then F sharp, B, A sharp, F sharp, G sharp, D sharp. The next line is F sharp, B, A sharp, F sharp, G sharp, D sharp, F sharp, G sharp, A sharp, B, B, A sharp. And then the next line is F sharp, G sharp, A sharp, B, B, A sharp, F sharp, G sharp, A sharp, B, B, A sharp. So that is the chorus. Let's play it again. Now we can move on to verse 2 and this is how it sounds. The first line of verse 2 is So we're playing F sharp, F, D sharp, C sharp, A sharp, A sharp, A sharp, G sharp, 4 A sharps, C sharp, A sharp, C sharp, A sharp. So again that is The second line of verse 2 is C sharp, D sharp, F sharp, F, D sharp, D sharp, A sharp, A sharp, A sharp, D sharp, C sharp, A sharp, B. The next line is A sharp, B, A sharp, G sharp, A sharp, B, A sharp, B, A sharp, G sharp, A sharp, A sharp, B, B, C sharp, C sharp, B, A sharp, G sharp. So again that is. The next sign is So it's C sharp, F sharp, F, D sharp, C sharp, A sharp, C sharp, A sharp. And the next line is. then E sharp played 6 times. And the next sign is. So it's A sharp, C sharp, A sharp, B, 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 D sharp, C sharp, D sharp, D sharp, F, D sharp, F, D sharp, F, F sharp, G sharp. So again, that final line is. So that is verse 2, let's play it again. So the final verse to learn is the chorus, but it's slightly longer than the previous chorus that we played. So this is how it sounds. So for this second chorus, the first few lines are the same as before, so I'll just kind of play them, but I won't go through each individual line. So this is the first line. So that's the first line, the same as what we played before. And then the second line is... So we've already played that one, and then the next line is... So you're familiar with that line. And then the next line is... Which is pretty much the same as the first line of the chorus. Um, so it's G sharp, A sharp, A sharp, A sharp, C sharp, A sharp, G sharp, A sharp, G sharp, A sharp, G sharp, A sharp, C sharp, G sharp. So again, that is. The next sign is. F sharp, B, A sharp, F sharp, G sharp, D sharp, F sharp, B, A sharp, F sharp, G sharp, D sharp. And the next sign is F sharp, G sharp, A sharp, B, B, A sharp, F sharp, G sharp, A sharp, B, B, A sharp. And the final line of the chorus is. F sharp, G sharp, A sharp, B, B, A sharp, F sharp, G sharp, A sharp, B, B, A sharp. So that is it for the second chorus, and then after that you can play the original chorus once more, and that's everything for this song. So I really hope you enjoyed this tutorial. If you found it useful, please let me know by leaving a thumbs up and a comment below. Don't forget to subscribe, and I will see you in my next video.